Ia ni sa dua tale mai na dau varogo tiko mai na neirau dau veitalanoa tiko kei Professor Geraghty Paula mai na University ni Ceva ni Pasifika. Keirau na tomana tiko neirau veitalanoa baleta na noda vakasama, na nona vakasama o na professor ni o ira na Polynesia e vuqa vei ira era vu yani i Viti. E dua na vuna levea na vosa na Pulotu e tiko mai vei ira, ra dau vagataka ena nodra vakanananu lesu na vanua era dau vu mai kina. Keirau veitalanoataka tiko na macawa sa oti. Me na tomani tiko na vakamacala, au na taroga vei Professor se cava beka na vuna ni vakasamataka kina ni nodra vosa na Pulotu e vu mai vei na noda vosa o keda na vosa na kai Viti na Burotu. Donu, vinaka vakalevu sara turaga tau. Kena imatai, meda nanuma tiko ni rua tiko, sega ni rua, e rua vakamatailalai, e rua tiko na ilakolako yani Viti me tawa ni Polynesia, ena kena imatai na gauna vakaLapita, 3000 na yabaki sa oti. Io, na kena ikarua koya e vu mai kina na vosa na Pulotu. Io, a cava au kaya kina ni vu yani Viti, sega ni vu mai Polynesia, matai, o Burotu e yaca ni vanua i Viti. Ko Matuku mada ga e yaca na makawa o Burotu Koula, tiko tale dua na Burotu mai Ba, dua tale na Burotu tiko mai Nadroga, dua tale na Burotu e tiko i vei tale na vanua era veituyaki tu na mai Serua, dua tale na Burotu. E yaca ni vanua i Viti. O Pulotu e sega ni dua na yaca ni vanua mai Polynesia. E nodra vanua ra, na vanua ga ra dau lesu tale kina na yalodra na turaga ni ra sa mate. E sega ni yaca ni vanua. Ia, ni da taroga tiko e roga, Niua, o Futuna, Walesi, ko yacana dina vei ira na Uvea, yacana vei keda o Walesi, Samoa, na vanua kece qori, era vakabauta tiko ni sa ra mate na nodra turaga, era na lako ina idromudromu ni siga, na yalodra, era na qai lai tiko i Pulotu. Ia Pulotu e vanua ga ni yalo mai Polynesia. Polynesia ra. E sega ni kilai mai Polynesia i cake, sega ni kilai mai Tahiti, se Hawaii, se Marquesas, se Yatu Kuka, se Niusiladi. E kilai ga vei ira na baleta e voleka sara ga i Viti, era se maroroya ga na itukutuku kei Pulotu. Kena ikarua, ni sa lai tawa o Polynesia i cake, sa qai kilai kina ni era sa nanuma tiko ga ni nodra yavutu o Savai'i mai Samoa. Ko ga lelevu ra vakabauta ni o Polynesia i cake e tawa yani mai Savai'i mai Samoa, sa qai tubu mai kina na italanoa se na itukutuku makawa mai Niusiladi, se vata kei na veivanua mai Polynesia i cake, ni ra vu mai na dua na vanua na yacana o Hawaiiki. O Hawaiiki qori ena vosa vaka-Maori e tautauvata kei na Savai'i vaka-Samoa. Ia. Ko ga eda lelevu ra vakabauta kina ni dua mada ga na iwase levu ni kai Polynesia i cake, mai Tahiti, Marquesas, Hawaii, Yatu Kuka kei Polynesia kei Niusiladi, era vu mai Samoa. Ia, e sega ni macala se vei ira taucoko se dua ga na kena iwase, ia dua mada ga na kena itukutuku ya, baleta ra okata mai nodra vanua o Hawaiiki, ia o Savai'i mai Samoa. Ia o ira mai Savai'i mai Samoa, era kaya ni nodra yavutu makawa o Pulotu. Ia o Burotu ga i Viti, o Matuku. A koya beka mai tau. Ia, ko na Hawaii, Hawaii. Mai o ira tautauvata kina, e vakalekalekataki beka ya dua na kena ivakadewa ni Hawaiiki, e koya e tautauvata tiko kina Savaiki mai Samoa. Okay. Savaiki mai Samoa, io. Io. Au raica tiko na nomuni, dua nomuni, ko nomuni ivola ni a vola ya na Journal of Polynesia Society. Ni vakamacalataka tiko kina ni Journal of the Polynesian Polynesian, ia. Kena ibalebale e dua na vuna ya na Pulotu ni i Viti yaca ni vanua, e sega ni dua na vanua eda lako mai kina, io ira mai Polynesia era vakabauta ni Pulotu na vanua era lesu tale kina ni ra sa mate. Io. Ia dua na vuna. Ni o ira kece na turaga. Ia turaga ga. Turaga ga. Tauvanua sega. Tauvanua sega. Sa dina. Ia. Ia, na dua tale na vakasama ko vakamacalataka tiko me baleta na vosa na matavosa na pa, se na Pulotu. O keda e sega ni rawa ni dewa mai na bu. E sega ni rawa ni vakamacalataka mada ya. Io, donu, donu. Na noda itovo ni kauvosa mai Toga, se mai Samoa, mai Lau, kevaka e tiko ena vosa vakaToga kei Samoa, mai Lau ena maroroi tiko kina na pa. Ia, ena veivanua tale, Lau, sega ni o Lau wale ga, Lau vata kei Taveuni, vata kei Vanua Levu i cake, vaka mai Tunuloa, Natewa, vata kei Udu. Na vanua kece qori na maroroi kina na pa. Kevaka e kau mai na vosa vakaToga, se na vosa vakaSamoa. Ia, kevaka ena gauna ga sa yaco mai kina vei keda, me vaka na puaka, e? Na puaka e sega ni noda vosa vakaviti, se na vuaka. E na kena ivakaraitaki. E tiko na yacana makawa vei keda, na yacana ni manumanu, na manumanu na vuaka, na yacana makawa vei keda, na vore, na qo, na mai. Ia, e tolu mada ga na yacana e yaca vakaviti. Io. Ni sa qai vaka me sa ra qai o ira mai Toga, vakabibi mai Toga, sega ni macala na vanua tale e Polinisia, vaka me ra sa kauta cake na susu puaka me dua na ka dredre sara vei ira, vaka na puaka era dau wilika tiko me manumanu turaga se cava beka, na nodra vakamenemenei ira puaka. Na itovo qori sa qai dewa mai vei keda, sa na levu ni noda taleitaka na itovo ni susu puaka e tiko vei ira na kai Toga, sa da vamuria tale ga na yacana, sa biu na vore, na qo, ena vanua e yasa i Viti i cake. Mai Lau, maroroi tiko na pa, puaka. Mai Taveuni kei Vanua Levu, maroroi tale ga kina na pa, ia sa veisau na ka me a, gatotaki, sa pua a. Ia e vuavuarua ga mai na vosa vakaToga. Ena gauna sa yaco mai kina na yasayasa vaka Lomaiviti, vata kei Bau, Rewa, Verata, na vanua e sega kina na pa, sa lai veisau me va. Koya ga e yacana vakaBau, na vakaRewa, vakaVerata, na vuaka, sega ni puaka. Sa dina. Ya na vuna eda kila kina ni sega ni Burotu, e sega ni vu mai Pulotu. Baleta na pa vakaToga e sega ni veisau me ba vakaviti, e veisau me va. Io. Vaka mada na kai na palagi, era mai Toga era kaya na palagi. Io, dua tale qori. Palagi e lako mai Toga, na vosa e lako mai Toga, sa qai mai veisau i Viti me palagi, dei tu ga na palagi mai Lau, vata kei Taveuni, kei Natewa, Tunuloa, vata kei Udu, e palagi tiko ga. Vata kei Cikobia. Ia. Sa mai veisau vei keda sa valagi. Valagi. Se maroroi me pa, se veisau me va. Vei keda e Viti. Kevaka Pulotu a veisau me Burotu, keda kaya tiko balagi, se buaka, se. Donu, donu. Ia, sa donu. Kena ibalebale ira na Pulotu e vu yani na vosa vakaviti na Burotu. Dua na vanua iko vola tiko nomuni vola, na yaca ni gaunisala mai vei na vanua mai Toga, Tongatapu, o Hala ki Pulotu. Hala ki Pulotu, mai vakabauta mai Tongatapu, kevaka sega ni o Tongatapu, o Haʻapai beka. E dua na vanua. Io. Ia, qo e dusi tale ga ena idromudromu ni siga, e? Na hala vakaToga na sala. Na hala ki Pulotu, sala ki Pulotu, sala ki Burotu, e? E dusia sara ga na idromudromu ni siga, e vaka me dusi Viti mai, e? E tiko mai Toga. E tale e dua na vakadinadina ni ra vakabauta na kai Toga ni o Pulotu e tiko i Viti. E tiko ena idromudromu ni siga. Baleta ya na vanua era vu mai kina na Tui Toga, sega ni kai Toga kece, na Tui Toga ga vata kei ira na yavusa, ira na yavusa turaga mai Toga, ira na turaga tale ga mai Samoa, kei Futuna, kei Walesi, era vu kece yani i Viti, i na yanuyanu vakaturaga o Matuku se Burotukula. O Savaii tale ga e dua na vanua e tiko kina me vakayacani tale ga o Pulotu, me vaka me sega ni Pulotu, vakayacani na vanua me ra dau lai rika kina na yalo ni turaga ni ra sa mate. Io, e tiko na irikiriki ni yalo tale ga mai, okay, ena Pasifika taucoko e tiko na irikiriki ni yalo, e. Na irikiriki ni yalo ke, yalo e dusi na idromudromu ni siga, e. Ena lako na idromudromu ni siga. Ia tale ga e dua na ivakaraitaki ni da vu mai na Muaira. ni noda vanua, kena ibalebale mai Vanuatu se mai Solomoni. Na vanua mai kina. Dua tale na kena ivakadinadina tau, o na sa rogoca oti beka e dua na ivosavosa, eda kaya tiko sa lai tei tarawau. Io. Sa rogoca oti beka na ivosavosa. Sa makawa sara au se rogoca kina. Io, e kila na kena ibalebale. Au sega ni, sa guilecava na ibalebale, au sega ni kila. Okay, vinaka, na tei tarawau, na tei tarawau, kena ibalebale sa mate. E a dua na ivosavosa vei keda. Sa lai tei tarawau, cava eda kaya tiko ni sa lai tei tarawau? Baleta na tarawau e vu mai Vanuatu. Kila tiko, o ira na noda qase era kila ni tarawau e vu mai Vanuatu. E sega ni kau makawa ni Viti. Na kena ivakadinadina, dua tale na kena ivakadinadina, na tarawau mada ga i Viti, e lailai sara mai Lau. Se so na, levu na yanuyanu mai Lau e sega kina na tarawau. Sega ni macala mai Ono, o sega ni vakabauta ni tu kina. Au sega ni raica mai Ono. Io, e tiko na dawa, io, na tarawau e sega. E tiko ga i Viti Levu, so na vanua mai Vanua Levu, io, levu kina. Ia ni da lako cake mai e sega. Baleta ga, ko se qai dewa ga mai Vanuatu ena vica na drau na yabaki sa oti. Ia, ni da kaya ni dua sa lai tei tarawau, na kena ibalebale sa lesu tale i Vanuatu, na vanua eda vu mai kina. Sa mate na yalona, sa na lesu tale na dromodromo ni siga. Ia vei ira mai Toga kei Samoa, era sega ni kaya ni sa lai tei tarawau, baleta e sega vei ira na tarawau. E sega vei ira, e sega ni yaco i Toga kei Samoa. Sega vei ira na dawa, io. Sa lako i Pulotu. A lako i Pulotu na turaga. E lako ga i Pulotu, a lesu tale na vanua ni gone yalewa totoka mai Pulotu. Ia keda na gauna qo sa tukuna sa lako i Bulu, se sa lako i, sa veisau mai na. Ia na Bulu na vanua ni yalo ni noda na kai Viti, na vanua ni yalo, na vanua e lesu tiko tale kina na yalo o Bulu. O Bulu e tiko na ruku i vuravura. E noda vakabauta na daku ni lotu, e. Ia. Ko ga na, eda sega ni kaya ni o Burotu na vanua eda lesu tale kina na yalo, sega, o Burotu i Viti, na vanua ni marama totoka, na veika rairai vinaka, damudamu, tiko tale ga na itukuni baleti Burotu mai Ono, i Lau taucoko, ia ra dusia kece, dua ga na vanua e tiko kina o Burotu, mai na kena iraina mai Ono vata kei Lau i cake, mai na idromudromu ni siga. E tale ga e dusi Matuku. Sa vinaka. Vinaka ni daru veitalanoa tiko nikua, qai tomani tale na macawa mai qo Paula, vinaka vakalevu nomu sema tiko mai nikua. Na qai, kevaka era na vakarorogo tiko mai, ke ra via taroga so na taro, rawa ni ra qai biuta tiko ga mai na comment i ra ni video qo ni gauna biu kina va na social media. Sa vinaka vakalevu Paula. Vinaka. Vinaka vakalevu sara turaga tau. Vinaka vakalevu.